Assalomu alaykum, muhtaram televideniz izleyicilari. Ko'rib atganingizda Arkin Osiyo radiosi to'g'ri televiziyasining haftalik xabarlar dasturi. Barlik ko'ruvchilarimizni Qurban hayit xassiyati bilan qizg'in tabriklaymiz. Annanglarning qurban etig'i muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin, Mangul Chekra. Malarkin. Dunyo Uyg'ur qo'rolligi raisi Rabia Qodirxonim 31-oktyabrda degan Norvegiyaning Bergen shahri yetib kelib faoliyatini boshladi.

bu faoliyatga 15 besh davlatdan kelgan rafto kishilik huquq mukofotiga erishguvchilar bergin shaar boshlig'i rafto jamiyatining barliq a'zolari bir qism o'tir boshlang'ich maktab o'quvchilari va norvegiyaning har qaysi cho'ng kichik axborot o'rinlirining muxbirlari qatnashdi Uyghur milliy arkiti rahbari rabiya qadirxonim bergin shahridagi ziyoratiy jarayandi yana norugiya chet elliklarni boshqarish idorasi va har qaysi davlatlarning ahvolidan ma'lumot ilish idoralarining mas'ullari bilan suhbatlashdi suhbat jarayonida rabiya qadirxonim uyg'ur elining navbatdai vaziyati ikki ming to'qqizinchi yildan buyon uyg'urlarga berilgan o'lim jazolari yaqinda xotanda va qashqadida yuz bergan uyg'urlarning qarshilik harakatlaridan keyin Uyghurlarga qartilgan qattiq bostirish harakatlari qatarli xonni so'zlab o'tdi. Rabiya Qadir xonim yana uyghurlarning panoliq tilash masalalarini o'tirib qo'ydi. Suhbat intayin muvaffaqiyatli bo'lgan. Xitoy davlat raisi Hu Jintao'ning bu navbatdagi Yevropa ziyorati kuchli qarshilik namoyishiga duch Hu 20 davlat oliy darajalik uchrashuvi qatnashish uchun Yevropaga kelgan va Avstriya bir qism davlatlarda ziyorati bo'lgan edi. 31 октябр уйгырлар, тибетле, фалон гонгчлар бирликте Австрияның Вена қатырлык шәһерләрендә Хуҗинтауга каршы наразылык намаышы үтәрдэ. Бу хылдык намаыш Хытай дәүләт рәисы Хуҗинтау Франциягә килгәндә 11 айның аенның 2-нче көне төштен намайш Париждә үткәзилгән намаыш китибетле, Вьетнамлыклар, Шаркы ва Франция яшыл партиясының парламент әзалларыдан булып 200 атрабындагы кеше катнашты ва милли сиясына 1-ci noyabrdan 3-ci noyabrgəcə Ürümçidə Əlşir Navayı 570 illiyini xatırlaş xalqaralıq ilmi məhkəmə yığını içildi və yığın axırda Navayı difanları toplab nəşr qılış məqullandı. Məhkəmə yığında Uyğur, Türk və başqa əllərdən kəlgən Navayı şunasla ədib və alimlə bulub 100-dən artıq kişi qatnaşdı. Mütəxəssislər məhkəmə yığınının Ürümçidə içilğanlığının intayın zor Әһмәт ки еге икенлегене белдерди ва Навоиның Чор диванне толы хәшергә таярлаш эшләренең тасдиқланганлыгы йыгынның иң чоң мәфикыятләрдән бере диде. Хытай Шэн бүгенне террорык караштыруш каныны мәгъләде. Бу вакытта фикер йөркизгән мутахассисларның калышчы мәзгур канының Хытайдагы мәҗид мәсәләләрне хәл кылыштың орныга уларны чоң Бу вакытта токталган кешелек хукукының күзәтү эшчәнлеге Asiya Азия bölümü бүлеме директоры София Ричардсон ханым миндәйтә. Бу канун сахчыларның нименин террорлык шәкеллендердегәнлыгын изәхлыйдыган хукукны тәхмимкән даирә бирә дә. Буның өзеле хакыйатан шубелек. Безнең карашыбызча, бу Хитайдәге мәҗүд мәсьәләләрне хәл килиш яки кешелекнең орныга уларны тәхмим җүң әйтә Америкадегі ұйғыр кішілік оқы құрылышының директорі Хенри Ишче Дискенің білдірішті, Қытай аталмыш террорлық тәктетіне ұйғыр райыны дейін деп қарайдыған бұғашқа, мәзгүр қанын енілі ұйғырларғы зәрбе бере үшін қолдан әліше ікен. екен. 11-ші айның 1-ші күні 3-ші айның вақты саат 6-да үлі областының ғылжынайысы. Үл ve 9 tara nayis tevesde 6 bal yetevrigen. Yetevreşte 143 milyon artıq adam apet uçurgan, 5 milyon artıq adam tarqaqlaştırılgan. Ama rayında adam ölüş yarılınış hadisi körülmegenliğe ilgir sürülmekte. Xudiya yüzü yezdiki bir yez kadri bu yezdiki apet uçurgan dekallağa yardım tedbirlerinin teki başlanmağalıgını bildirdi.

О җыгының иҗтимаи нуткыда Бэйҗин хөкүмәтенең милли сиясәте ва уның Тибет, уйгыр ва монголларны үзенең адамаканыдан тарқакташтырып атканлыгын тәнкыйть кылды. Җыгын яны Америка дикә кишлек хукук тәшкилаты Диалог Фонды җәмιώтенең рәисе Джон Кам күवालлык биреп, уйгыр вазиятәге ди токталды. Голландиядә яшあтып торган уйгыр яшь Парат афәнди Голландия хөкүмәтенең баш министры Роттер афәнди белән Тасадип бик көрүшип калган ва сөһбәтleşип уйғурларның нөвәтте дуч киләткан трагедияләре ва аның ватаны Шәркы Туркстанның кыскача әһвалы хакыда юрек сүзләрне баян кылган. Қысқығын давам қыған бұл сөхбәтті Голландия баш министері Ротир әпендінің кебірсіз мұамылысы вән достаны мекірбанлығы мұясар болған Пәрәт әпенді көп партийлік демократийлік түзім білән Қытайла үргізу бір партийлік диктатор түзімнің рошен селіштірмісіне ес қыған. Пәрәт әпенді зияртымызды құбыл қылып, өз тұйғыларыны ұпадылыды де. вән демократия, әркенлік, инсан